Cœur de l'info. Cœur de l'info. Nawaz Noorbux, Jugdish Joypaul. Bonsoir et bienvenue dans l'émission Au cœur de l'info. Jugdish Joypaul, bonsoir. Bonsoir, auditeurs et internautes, bonsoir. Le thème ce vendredi, crise sanitaire, l'éducation est-elle bien gérée ? Zordi 27 out, se lafin premie trimest skoler. Kriz saniter pe inpoz lor lekol bann kondision travay vreman instab, kondision inedit. Kalandriye boulverse, fonksionnman travay bann profeser pe remet an kestion, destabilize mem, evolision mem sertenn lekol, dan sertenn lekol ki pe forse pou ferme. Donk, evolision ledikasion, sirtou, nou trouve ena pertirbasion kan enn lekol pe ferme trwa ou kat fwa depi larantre le 5 zwiye, sirtou apre deteksion ka Covid pozitif. Alor donk, parfwa, tar dan lanwit, nouvel tonbe, lekol pou ferme, e kominikasion pa gagn mem letan pase, paran retrouv zot divan lantre lekol avek zanfan, me lantre ferme, lantre kadnase. Eski fermtir lekol se enn solision? E ki regar nou zete lor zestion ki met an plas, sirtou avek larantre depi le 5 zwiye? Nou pa dan enn problematik de kriz edikativ, me li neseser nou elarzi lorizon, refleksion ki neseser lor model zestion ki an plas e ki fonksionnman ki bizin pli divan, sirtou avek larantre ki prevwar pou le 13 septam prosin. Et avec nous en studio, Mahen Gungapersad, député et responsable du dossier éducation au sein du Parti travailliste, ancien recteur et pédagogue. Mahen Gungapersad, bonsoir et bienvenue. Mersi bien, Nawaz, mersi bien, Jagdish. Mo salye tou bann internot, tou bann dimoun ki pe ekout nou. E mersi, zot inn donn mwa sa lokazion pou vinn lor zot plato. Alors, première question, ki bilan ou fer de ce premier trimestre d'un calendrier scolaire totalement chamboulé en raison de la crise sanitaire ? Alor, ou finn dir li, Nawaz, efektivman, mo panse le kalandriye skoler finn extrememan afekte par bann miltip fermtir ki finn ena dan bann lekol kot finn ena bann ka Covid. Nou finn ena osi plizier bann zanfan don le paran finn infekte, finn afekte, ena pe bizin al dan karantenn, ena pe bizin fer bann tes PCR. Me avek enn staggered timetable, deza, nou ti kone ki ledikasion, li pa pou parey kouma li ti ete avan. Ena bann zanfan pe al lekol de fwa par semenn, lot bann zanfan trwa fwa. Sertenn matier, zot pe fer li rienk 1 er tan, 1 er tan 15 minit par semenn, akoz sa staggered timetable la. Alor, definitivman, syllabus coverage ki nou dir, finn extrememan afekte. Alor, vwala ki fer li ti inportan nou sey konpran ki pou arive diran deziem trimest. Eski nou pou kontigne avek mem sistem? Eski pou ena deloading de syllabus? Eski pou revwar mod bann lexamen ki pe fer, omwin lokalman? Alor, Madam la Minis ti lor plato, li finn evok trwa opsion. Li ena trwa opsion, me mo pa krwar li finn devwal, li finn koz sifizaman lor sa trwa opsion la. Li finn gard sa pou li. Alor, nou pou vinn enn ti moman lor bann diferan opsion ki posib pou la rentrée du deuxième trimestre. Me nou get sa premie trimest la, Mahen Gungapersad. Alor, se vre ki ena zanfan finn al lekol trwa fwa par semenn ou de fwa par semenn, me eski ti ena lot solision? Parski eski ti bizin ferm lekol? Parski si ferm lekol, ferm lekol pandan konbien tan? Mo pa krwar nou kapav ferm lekol pandan plizier mwa. Donk, eski ti ena enn lot solision apar sel miz an plas par le ministère de l'Éducation? Mo panse, an mem tan ki zanfan pe al lekol, sa de ou trwa zour ki li pa pe al lekol la, mo panse diran lazourne, ti kapav fer enn swivi online, posibleman. Si nou ti ena enn striktir rode, parski nou finn ena... Me le online courses osi finn ena boukou de kritik, boukou de reprezantasion de bann paran. Exakteman. Parski ki leson nou finn retenir? Sa se deziem lockdown nou finn ena. mo panse le prepoze di minister ti bizin fini fer enn analiz an profonder, esey gete ki pe marse e kiksoz ki pa ti pe marse, ti inportan nou koumans trouv bann solision. Parski nou pa'nn termine avek la Covid. Nou pa kone pli devan ki pe rezerv nou. Alor, ti inportan ki sa mod face to face, prezansiel, e anmemtan online, nou ti bizin koumans trouve ki metod mie suited pou nou bann zanfan. E petet pou diferan klas, petet ti pou bizin ena diferan mod. Par exanp, petet pou grade 1, pre-primer, petet ti ena enn lot sistem ki ti bizin aplike. Alor, mwa, mo panse, le prepoze di minister ti bizin fer zot homework, ti inportan vinn kominik avek lapopilasion, ti inportan ekout bann stakeholders, ti inportan nou pran lopinion bann diferan personn. Mo finn gagn lokazion zwenn kelke personn ki dan bann moman parey, bann kolez prive. Wi, alor, Main Gungapersad, nou pou bizin interonp ou parski la konferans de pres di National Communication Committee pe demare a linstan. Mersi. Au cœur de l'info. Au cœur de l'info. Nawaz Noorbux, Jugdish Joypaul. Avec nous, le député du Parti travailliste, Mahen Gungapersad, responsable du dossier éducation au sein du parti et bien sûr ancien recteur. Mahen Gungapersad, nou ti pe dir an debi demision, donk, ou ti pe fer le bilan de sa premie trimes la, e mo ti poz ou lakestion, la fermeture des écoles, eski ti enn solision, parski nou pena okenn vizibilite, donk si ti pou ferm lekol, eski nou ti pou kapav afford ferm lekol pandan plizier mwa? Enn sertenn moman, li ti anvizazab, ok, me anmemtan, mo konpran ki zanfan bizin al lekol osi. Alor, mo pa pou tom dan lademagozi, mo pa pou al dir lekontrer. Me ti bizin make sure ki kan zanfan pa pe al lekol, sirtou la avek sa staggered timetable la, ki zot ledikasion pa afekte. Ti bizin, par exanp. Me ena bann Google Classroom ki fer, non? Profeser avoy bann not, eski ou pe dir sa pa pe marse? Mwa, mo pa kone. Lor terin, ou kone, ena bann zanfan, ena de, trwa analiz mo pou fer. Sa pe mars parfetman dan fee-paying schools. Li bon mo dir sa. Wi. Dan bann lekol kot bann paran peye, wi, setadir bann paran fami eze, zot ena lemwayin, zot ena louti teknolozi, et cetera. Paran la mem edike, li fer enn swivi so zanfan. Me nou ena enn lot parti bann zanfan ki nou pe koz dan lekol piblik. Gratwi. Wi, nou pran enn zanfan grade 1, grade 2, grade 3. Eski sa zanfan la, so paran, li apt a ed sa zanfan la pou swiv laklas kouma bizin? Parski boukou fami, zot pena lespas mem. Kan enn zanfan pe swiv so online class, ena tapaz, ena bri, ena bann kiksoz pe deroule, li pe mank enn konsantrasion, li pe gagn difikilte. Vwala ki fer mo ti prekonize a larantre de sa trimes la, ti bizin fer enn releve. Tou bann form teachers ti bizin fer enn releve ki zot bann zanfan ena ou pena enn iPad ou enn portab, eski zot ena mobile data ou non. Parfwa, souvan defwa, nou trouve ki zot gagn problem koneksion, e tou zanfan pa neseserman fasilman. Me dapre statistik, Mahen Gungapersad, dan Moris, ena portab plis ki dimoun. Wi. E le to de konektivite a linternet, li kanmem ase korek e ase elve. Wi, la nou pe koz servi sa louti la, servi sa internet la pou enn Lakonpagnman parantal? Exakteman. Wi. Li ti inportan parski mo finn experyans li, rienk semenn dernier, mo finn trouve ena bann zanfan, zot inn gagn difikilte download sa bann aplikasion la. Finn bizin montre zot. Alor, mo pa anvi tro rant an detay, se minister ti bizin fer enn swivi, me kouma mo pe dir ou, bann form teachers ti bizin kone. Non, me ou kapav rant an detay, nou anvi kone dan lapratik ki bann problem ki ou konstate. Exakteman, setadir bann zanfan, sertenn milie, zot gagn difikilte metriz sa bann outi la, bann aplikasion la. Hein, kouma pou download li. Meton mem enn Zoom session, mem nou pe koze Zoom session avek so profeser, li pa sa evidan la pou sertin zanfan. Le paran mem pa forme. Le paran pa forme. Mwa, mo panse, pandan, ti bizin pas enn kanpagn kot nou ti bizin instrir le paran pou sa akonpagnman ki ou pe dir la. Ti inportan sa. Kouma servi sa bann outi la? Kouma download sa aplikasion la? Nou ena linpresion ki bann zanfan, zot kanmem konn itiliz, bann, zot mie forme. Kan nou pe koz, kan nou koz de le zenn az, zot abitie a louti informatik, non? Mo pe donn ou from personal experience, kelke zour de sela, mo finn gagn enn zanfan ki an Form 2, ki finn gagn sa problem la. Alor, anou et realis, pa tou zanfan. Ena bon nonb, nou bann zanfan, definitivman, zot bann exper, zot kapav konn plis ki mwa, plis ki ou petet, me touzour nou ena enn ti group zanfan ki pa resi ariv metrize. Epi ena enn lot ka, ena bann paran ki ase sever, napa donn zot zanfan portab. Wi, me pou bann divers rezon. Kapav zanfan la finn perdi konfians paran la, alor zanfan la servi le portab de la mama ou di papa pou li fer so klas. Pou ki la mama ou le papa monitor li. Me kouma ou pe dir, kan paran la al travay, kan paran la pa la, zanfan la pa reysi fer sa swivi kouma bizin la. Wi, me se kwa la solision? Si ou ti dan plas Madam Dookhan, kouma ou ti pou zer la sitiasion? Leson nou bizin tire. Mo panse enn study pack ti inportan, apart le textbook ki nou dir, kan zanfan la pe vinn lekol 2 zour, 3 zour, ti inportan nou koumans prepar bann study pack pou bann zanfan la. Wi, setadir? Bon, setadir, mo ena mo bann zanfan, mo ena dan mem klas, mo pou ena de, trwa nivo lelev, high flyers, below average, et cetera. Sa zanfan ki merit akonpagnman la, pou li ti inportan mo fer enn lot kalite swivi avek sa zanfan la. Madam la minis pou vini pou dir ou, nou ena bann profeser ki pe fer li. Mo dakor, profeser pe fer boukou. Me dan lansam, kisannla pou sort perdan? Anou konpran li bien. Se touzour sa zanfan di milie defavorize, touzour sa zanfan ki so paran pa kapav fer so swivi kouma bizin, touzour sa zanfan la, li pou et neglize parski souvan defwa, nou al ver lanfan ki pe fasilman metriz. Study pack, donk, ki ou le dir par sa? Mo pe pran lexanp, nou pe pran matematik, par exanp. Mo pe fer enn sapit, ok? Dan liv, ena bann explikasion. Pa tou zanfan kapav fer self-study. Pa tou zanfan, kouma li pou lir lexanp, li kapav met sa an pratik. Sa study pack la, ti bizin adapte dan ka sa aprenan la. Sa zanfan la pe gagn difikilte, dizon, dan integration, whatever, hein, area under curve. Nou ti donn li bann soutien adisionel. E so profeser, li konn zanfan la, li. Li kone dan so klas ki zanfan merit komie latansion. Alor, mo panse ti inportan nou vinn dan sa direksion la. Eski bann profeser pou fer sa zefor adisionel pou al fer sa, dapre ou? Mwa, mo panse bann profeser de bonn intansion, an zeneral, mwa, mo pou touzour salie bann profeser. Si dir zot, si zot, ou fer enn apel a zot, me bizin konn fer sa lapel la. Malerezman, parfwa, lapel pe vinn dan enn fason brital, pe mal kominik avek bann profeser. Si koz avek bann profeser kouma bizin, dan lepase finn ena bann sitiasion, lekol finn ferme, finn ena lapli toransiel, finn ena siklonn, et cetera. Me finn ena, me touletan ou pou ena enn group profeser ki pou vinn delavan pou ede. E nou bizin fer apel a sa bann ansegnan la. Alor, mo pa krwar nou zeneralize ki profeser pa anvi fer li, zot pou fer li, me ti inportan, kouma ankor enn fwa mo pe dir ou, sa bann zour, sa bann zanfan pe vinn lekol, la nou sey gete kot so progre finn arive. Eski li pe tase, li pe gagn problem dan tel ou tel sapit, kouma mo ed li? Parski mo pe dir ou, avek... Me mo met mwa alaplas enn ansegnan. Li pe get enn zanfan, dizon, zis de fwa par semenn. Enn klas de, bon, pa kone mwa, 25, 30, 35 zelev. Eski li pou ena sifizaman de tan pou al gete ki sa bann zanfan ki pe gagn difikilte? Li pe gete zis de fwa par semenn. Mo le dir, o nivo pratik, eski li posib sa? Dan sertenn zekol, sa problem la pa pou souleve. Par exanp, dan lezakademi, lekol kot nou ena boukou high flyers, nou pa pou gagn sa problem la. Se touzour dan sertenn zekol kot nou ena enn sertenn kategori zanfan vini, kot nou kone the pass rate li ba, kot bann zanfan zot an difikilte pedagozik, la definitivman ti bizin donn bann incentive sa bann profeser la, kouma ou pe dir. Ki tip incentive? Par exanp, mo pa kone, eski sa bann profeser la, letan zot pe vinn lekol, depi dan lekol, eski zot ti kapav ena bann live session avek sa bann zanfan ki alamezon la? Eski sa bann study pack la, eski ti kapav fer fotokopi a lekol? Eski, kone, parfwa ou donn bann incentive, kouma si profeser la, li bizin time off, enn ti early departure, et cetera. Se touzour bann mwayin posib, sa. Pa neseserman moneter mo pe koze la, hein. Incentive osi motiv sa profeser la e acknowledge ki sa profeser la pe fer enn bon travay. Alor, nou bann textbook, Nawaz ek Jagdish, nou bann textbook, li iniform pou tou zanfan. Me konpran bien ki tou zanfan napa resi adapte avek sa textbook la. Wi. Ti bizin, samem ki mo pe dir study pack la, ki ti pou vinn pou enn lot nivo zanfan, ki pe gagn difikilte. E li, bann profeser konn fer li, bann profeser ki ena lexperyans, zot pou kone kouma. Donk, adapte li par rapor a nivo de lanfan. Exactement, exactement. Explikasion la, li vinn ankor pli sinp. Bann lexanp ki li pou mansione pou ankor pli sinp. Gradually, samem ki nou apel scaffolding, gradielman, li amenn zanfan la ver nivo ki nou pe anvi. Me eski sa sitiasion la pa pe rapros profeser avek paran boukou plis ki avek zelev, kot paran pe gagn enn kominikasion direk zordi avek profeser dan lekol? Alor, paran e ansegnan finn ena kominikasion de tou tan. Petet lanatir de sa kominikasion la inn sanze, e li ti inportan ki sertin bann paran, si ti empower zot, nou ti kapav koz ar zot, si zot ena letan zot osi, zot ti kapav fer sa swivi ki nou pe dir la. Nou ti pou ena sa tripod la, lelev, lansegnan e bann paran. Sa ti inportan nou fer li. Mo panse ti kapav servi latelevizion nasional pou zisteman edik bann paran. E alepok, nou realize, nou bann paran pa ti tro edike, me zot ti fer nou swivi akademik, d'une façon ou d'une autre. Alor, bann paran zordi, zot ankor davantaz ekipe pou le fer, sinpleman ti bizin fer enn apel a bann paran. Wi. E zot pou kapav fer. Mintnan, pou le deziem trimestre, Mahen Gungapersad, ki pou demare le 13 septanm, ki ou pe propoze? Parski lasitiasion di Covid, mo pa trouv lasitiasion pe atenie disi le 13 septanm, hein. Okontrer, li pe paret pe anpire. Nou pena enn vizibilite. Ki ou pe prekonize pou le deziem trimestre? Madam la minis, lot zour la, finn dir ou, li ena trwa opsion, me li pa finn devlop lor sa trwa opsion la. Ti inportan li vini, li fini dir omwin ki sa trwa opsion la. Me se pa sorsie. Ou personelman, wi, se pa sorsie. Nou kone plizoumwin, nou pou ena prezan, zanfan la pe al dan lekol, nou pou ena online, nou pou ena sa sistem ibrid la. Mwa, mo panse sa sistem ibrid la ti bizin fini rant dan deziem trimestre, si oka bann ka Covid pe kontigne propaze kouma li pe. Setadir, mo pe dir ou, prezansiel, zanfan pe al lekol, e an amon ti bizin ena sa online la osi. Me seki mo soke, hein, an depi tou sa bann repons ki nou gagne dan parlman la, ena boukou lekol kot ansegnan la pou gagn difikilte gagn fasilite internet. Zordi, kan nou pe koz dan lekol. Dan lekol. Setadir, profeser la, si ti lib, li ena enn period lib, li asiz dan so klas ou dan enn plas kot li ete, li ti kapav kominik avek so zelev, me ena enn problem de konektivite. Li pa pou posib fer li. Si 10, 20, 30 profeser pe sey kominik avek zot zelev ki alamezon, pou difisil. Alor, mo poz mwa lakestion, eski nou finn aprann bann leson ki bizin? Eski sa zafer ki nou pe dir, online teaching la, eski vreman, vreman nou finn pran li oserye? Wi, non, me an term de propozision konkret, setadir pou le deziem trimestre, nou pa kone kel sera lasitiasion saniter disi le 13 septanm, donk mo panse petet, e bann 12 a 17 an pa ankor et vaksine. Vaksin Pfizer pa ankor rantre, exactement, e mo pa trouve ki dan de semenn kouma nou kapav vaksinn bann zelev de mwins de 18 an. Donk, posibleman pou kontigne avek sa sistem de staggered calendar la. Alor, me ki bizin fer pou ki bann zanfan kapav et mie konekte avek zot letid? Dizon, premie trimestre, li ti enn tipe enn round d'observasion, enpe trial and error, me deziem trimestre, nou pe rant dan le vif di size la. Donk, ki bizin fer dapre ou? Mwa, mo panse si ena pou fer deloading nou bann syllabus, ti bizin fini anons li. Parski sa de semenn de vakans ki ena la, bann ansegnan ena pou prepar zot program pou deziem trimestre. Wi, donk enn alezman di kirsis. Wi, zisteman. Alor, kouma nou pe koz sa bann study pack la, sete le moman pou sa bann profeser la koumans travay lor la. Eski zot ti kapav fer bann ti recording osi, garde an amon, si bizin servi li pou zot zanfan diran deziem trimestre? Me ti inportan parski deza premie trimestre nou trouve pa finn reysi konplet le program. Le program, kouma ti bizin. Deza nou an retar la. E nou pa pou kapav afford, kouma ou pe dir, deziem trimestre, nou pa pou kapav afford pou fer trial and error la. Bizin ena opsion A e B fini, ready. Ok? Wi. Mintnan, sa Donk, se enn alezman di kirsis. Kirsis, wi, e koumans prepar enn study pack. Enn study pack, wi, koumans prepar petet bann profeser ki apt a le fer, nou ena boukou kapav fer li, e o primer, o segonder, bann video ki par laswit kapav difize pou bann zanfan, zot kapav regard li plizier fwa, bann seki pe gagn problem, et cetera. Alor, tousala ti kapav koumanse. E ti bizin koumans antam enn dialog. Madam la minis ti bizin, mwa, mo panse, rant an kontak, ouver enn kourwa de kominikasion avek bann stakeholders. Parski mwa, mo pena monopol di savwar. Pena dialog, dapre ou, ant minis ek bann stakeholders? Mwa, mo panse souvan defwa, ena bann inpozision, li vini, li pran bann desizion dan so tour divwar laba, li vini, li inpoz li, e la, bann profeser, bon gre, mal gre, bizin vini inplemant li. Mwa, mo panse ti inportan nou ekout bann stakeholders, bann paran osi ena bann lide. Bann profeser osi ena bann lide. Wi, me ou panse sa de semenn vakans la, li pe tom a pik, kot lekol pou ferme, zanfan pou res lakaz, e ena enn proteksion asire pou sa bann zanfan la, me ou panse profeser pou oule profit sa de semenn de vakans la pou gagn enn zar de sansibilizasion lor travay ki zot bizin fer? Mo panse wi, parski souvan defwa nou finn servi bann konze skoler pou formasion bann profeser. Sa de tou tan li la. E mwa, mo touzour krwar lor bonn fwa nou bann ansegnan. Ok? Bann ansegnan pou la, parski se enn koz mazer, zot pou touzour dispoze e disponib pou le fer. E le staggered, petet enn dernie kestion, le staggered calendar, 3 zour, 2 zour, eski kanmem, avek bann zanfan, enn klas par exanp, dapre DTU, ena 64 lekol ki overpopulated. Donk, setadir ki la, kan pe diviz bann klas an de, sa permet profeser gagn enn meyer kontrol de la sitiasion. Wi. Li paret ki sa sistem la ena osi so bann lavantaz. So lavantaz, nou pe koz teacher-pupil ratio. Ratio. De tou tan nou finn debat lor la. E si nou diminie class size, nou diminie le nomb de zelev, kot profeser pena 40, 45 elev pou okipe, si li ena enn nomb pli rezonab, li pou pli fasil. Definitivman, mo panse, tou sa problem ki'nn vini la, li bizin ouver nou lizie. Li bizin fer nou pran enn priz de konsians, ki manier nou kapav amelior nou sistem de ledikasion. Avek ou san Covid, ki manier nou bann zanfan kapav benefisie di sistem? Ki manier Ekolaz kapav davantaz dan lintere de lanfan? Ki bann problem nou pe gagne, ki nou ti gagne? Ki manier nou fer de sort ki sa bann problem la pa repete, pa selman deziem trimes, me pli tar devan? Ki bizin fer? Mo panse ti inportan nou met tou bann latet ansam. Bann leson ki nou bizin tire la. Exakteman. Met latet ansam, met nou leker osi ansam, parski ena bann zanfan an difikilte, kouma pou fer li? Parski enn zafer ki ti preokip mwa avek bann zanfan de zone d'éducation prioritaire, se le repa so. Nou pe koz ledikasion, me an amon, nou bizin get sa osi. Ena boukou zanfan a lekol ki ti pe gagn sa repa la. Me pandan lane dernier, pandan konfinnman, sa bann zanfan la finn neglize. E sa zanfan la ti pe al lekol, sete le lie kot li ti pe kapav gagn repa. Alor, ti bizin get enn kou kouma nou kapav sort out problem IT, problem nouritir, problem so study pack, problem, miltip problem. Kouma li inportan. Nou abord mintnan la kontrovers otour di kriter de 5 kredi pou akse dan grad 12. Mo tann Premie Minis pe dir ki pa kapav fer enn exsepsion, parski si enn fwa ou fer enn exsepsion, sak fwa dimoun pou dir ou fer exsepsion. Li dir ki bizin mintenir le nivo de ledikasion dan nou pei. Kouma ou reazir fas a set priz de pozision di gouvernman? Enn pozision ase brital. Enn pozision san ker. Enn pozision ki nou ti kapav, si li ti anvi dir li osi, ti bizin dir li otreman. Parski li bles tou sa bann zanfan la, e an amon zot paran, kan pe dir bann la pena le standard. Le Premie Minis, mo panse, inn servi le mo standard. Madam la Minis inn servi le mo nivo. Mo pa kone sa ekwasion kredi ek nivo ek standard kot nou pe ale zordi zour. Li ena enn mesanste ladan. Mo panse sa mo la ti bizin pa servi li. Ah, eski ou pe dir ki bizin retourn, ramenn li a kriter trwa kredi, kouma ti ena sou le gouvernman travayis? Nou pe dir, nou, ki la nou finn enn sitiasion difisil. Plito sa ki nou pe dir. Zanfan finn pran lexame dan bann kondision difisil. Ou e mwa e tou bann oditer kone ki sa bann kondision la. E nou pe koz 5 kredi, nou pe koz bann zanfan ki gagn 4 kredi e pe mank 1 kredi. Sirtou ena de size an partikilie ki mo ti anvi fer resortir. Enn se langle e deziem se Arabic. Arabic, normalman, bann zanfan ti pe gagn boukou pli bon rezilta ki zot inn gagne set fwa si. E la, nou trouve ena enn papie zot pa'nn pran lexame. Konpoze. Wi. Konpoze. Angle, zot dan fer enn sel papie. Enn sel papie. Mintnan, me finn ena kanmem special consideration de Cambridge, non? Be, mwa, mo touzour poz lakestion, ok, written paper, ok. Me pou oral, kouma ou donn sa zanfan la 4 ou 5? Ki pa finn ena. Ki pa finn ena, zanfan la pa amenn sa poursantaz di oral paper la dan overall weighting ki nou dir, zanfan la pa resi gagn so kredi. Donk, o pwin, se ki pa kapav depann, fie lor so papie an ekri pou determine si li pou fer bien ou pa an oral. Oral la, li koz problem pou mwa. Oral la, kouma nou al donn sa zanfan la enn not, parski li pou sarye sa toutlong so lavi. Pou enn anplwa, et cetera, li pou paret laba. Wi. Seki finn gagn 1, 2, ok, mo panse li 1, 2, 3, 4, 5. 4 e 5, se pa tro korek. Wi. Me alon et kler la, Mahen Gungapersad. Eski ou pe dir ki exsepsionelman sa lane la, lakoz Covid, nou ramenn le kriter a 4 kredi, oubien ou pe dir ki nou bizin retourn a 4 ou 3 kredi dorenavan? Ki ou pe dir? Ou pe dir exsepsionelman pou sa lane la, oubien nou bizin revwar le kriter limem? Exsepsionelman pou sa lane la, mo pe koz pou sa lane la, la, wi, ki ti bizin enn derogation. Ok. Pou sa lane la, pena de dout. Me pou apre, nou gard 5 kredi. Pou apre, li inportan, nou, mwa, mo panse, ankor enn fwa, finn inpoz li, nou ti bizin reflesi ladsi. Wi. Sa bann zanfan ki pena 5 kredi la, ki bann alternativ pedagozik nou ena pou zot? Sa ki pe koz problem. E se pa nonbre, hein, se pa enn gran nonb zanfan ki nou pe koz. Se pa si mo pe koz zanfan ki pa finn resi gagn 5 kredi during the second sitting, wi, pa first sitting la, la. Wi. E akoz fakter laz, li pa pou resi monte. E ena bann solision. Alor, mo finn reflesi enn tipe ladsi, parey kouma PSAC, nou ena enn lexame resit, wi, pou sertenn bann papie. Wi. Liniversite osi. Sertenn liniversite, kan ou pa'nn reisi dan tel ou tel papie, le rattrapage, ou ena enn ratrapaz. Mwa, mo pe panse, kifer nou pa koumans reflesi dan sa direksion la? Me li fer enn deziem tantativ. Donk, ou dir, mem apre enn deziem tantativ, la osi permet li fer enn ratrapaz. La kot enn zanfan lor borderline, lor borderline, pou enn ou de matier, si li resi gagn li, la, dan se ka la, li pa pou bizin nou, parski la, nou pou tir li di sistem. Olie nou tir li di sistem e li pa kone ki li pou fer, ena boukou zanfan pa anvi. Me li poz enn problem pratik. Si enn zanfan inn konpoze dan mwa avril, me, rezilta inn tonbe la resaman, klas lower inn fini koumanse, kan li pou al fer so ratrapaz, kan li pou gagn rezilta e kan li pou rezwenn so klas de lower? Vwala, li ti inportan ki mo koz enn tipe lor sa kalandriye skoler ki finn boulverse la, la. Moris se le sel pei o mond ki nou kalandriye skoler inn al bafwe kouma li ti ete. Si ti zanvie, kouma li ti ete, oktob, novam, li ti enn lot soz. Me la, seki ou pe lev enn pwin inportan. Pa selman sa, problem la ti pe kree problem la. Parski ti ena bann zanfan ti pe fini konpoz lexame dan June, kan li pa'nn reisi, dan June, li ti pe fini ratrape. E olie li perdi enn an konpletman, li perdi kelke mwa, kelke semenn, e ti bizin met enn mekanism an akorite avek MES e Cambridge University, ki nou dir zot, vwala, nou enn zafer ki pa ankor inplimante la. Enn lide ki mo pe lanse. Ou pe demann mwa solision, lot bann solision, nou promote sa zanfan la, me nou fer li fer GCE. Wi. De A-level ou trwa A-level, depandan eski si li ena credit dan lamatier ki bizin, prinsipal, li ale. Me nou pa, kouma dir, giyotinn so lavenir. Ou panse sertenn lekol kapav fer le GCE spesifikman, selman le GCE, eski, par exanp, enn lekol, bann kolez prive, non peyan, eski pa ti bizin permet zot pran sa bann zanfan ki gagn petet kat kredit, bann bon kredit, mo le dir? Dapre mo diskision ki mo finn ena avek bann kolez, avek sertin dirizan linion, et cetera, bann la willing, parski kolez prive ena linfrastriktir, ena human resource, ena lexperyans. Setadir zot la, zot ti kapav akeyir sa bann zanfan la, pou ki zot ledikasion pa pertirbe. Wi. E mo pa pe kont enn zafer, zot fer de Main an se moman. E de Main ou trwa Main, si li ti anvi. Advanced level. Advanced level. E zanfan la ti pou gagn plis de peryod pou fer li. Wi. Olie de 10 peryod pou Main, li ti kapav mem gagn 15 peryod pou prepar li, e li ti pou davantaz ekipe. Me ena enn deba ki mwa, personelman, mo trouve zordi Moris inn divize an de. Pou 5 kredit, kont 5 kredit. Se pa korek. Seki pou le 5 kredit, li dir ou fode pa amenn enn nivelman ver le ba dan ledikasion. Ena inklizion e exklizion la. Sa bann zanfan ki pe swiv nou la, ki pena sa 5 kredit la, e dan lepase, bann dimoun ki pa finn ena 5 kredit, kan zot ekout enn deba parey, nou pe stigmatiz zot. Ou ena lexperyans bann zelev kot ou ti rekter ki pena 3, pena 5 kredit e ki kanmem zot fer bien an HSC? Bien sir. Sa lepok, alepok la, ti ena sa. Se pa mwa, me ti ena enn regleman ki nou promot zanfan la. Me la osi, ti ena bann kriter bien etabli e finn ena bann zanfan. Ena bann zanfan avek 3 kredit ou 4 kredit ki finn monte an HSC. Zot al liniversite? Wi, sertin finn al liniversite, me mo ti anvi donn ou lexanp bann zanfan parey ki finn reisi avek 2 A-level, inn fer ACCA. Sa lexanp la, mo kapav. Ti ena enn lexanp, enn garson isi mem, se samdi dernie, Nawaz. Wi, o telefonn. Li gagn trwa distinksion, pourtan li ti ena selman 3 kredit. Alor, mwa, filozofikman parlan, e si ou le, mo sort depi dan enn parti ki finn ouver lakse a ledikasion. Kan nou koz ledikasion gratis, kan nou pe koz transpor gratis, zordi zour nou blok enn zanfan dan so progresion, nou ti bizin revwar li, kouma pou fer. Alor, nou touzour get bann solision pratik. La, ou'nn propoz ki permet li fer enn ratrapaz de petet de size ou kote ou enn size kote pa'nn resi gagn kredi. Wi, wi. Enn lot solision, se permet bann lekol, bann kolez prive non peyan akeyir sa bann zanfan la e lezot fer GCE, 2 A-level ou mem 3 A-level avek bann period ki plis alonze pou permet zot mie prepar zot pou lezexamen. Donk, se sa de solision pratik la ki ou pe prekonize? Wi, parski bann ansegnan dan sa bann kolez la, de tou tan zot inn travay avek bann zanfan an difikilte skoler. De tou tan, bann kolez prive, zot pa finn gagn, kouma nou apel dan nou langaz, lakrem. Zot inn gagn enn sertenn kategori zanfan, e a zot oner ki sa bann ansegnan la, sa bann lekol la, finn asire ki lavenir sa bann zanfan la pa mi alekar, hein? E zot pou kapav fer li, mo panse, kifer nou pa'nn ouver deba? Ankor enn fwa, mwa, mo kont sa lide vini inpoz enn lide, enn desizion, e sa desizion la, li ena enn linpak direk lor lavenir enn zanfan, lavenir nou sosiete. Wi, me laminis paret li pa pe ekout bann propozision, li pe kanp lor so pozision, hein? Se malere, se malere ki nou pe amenn deba la, ankor enn fwa, bann dimoun ki pe ekout nou pou dir sa zanfan la li parese, zanfan la li lor TikTok, zanfan la li tro pe kas poz, et cetera. Pa tou zanfan ki finn eswe, ki finn mal travay, se akoz sa bann rezon la. Ena miltip rezon, tou pedagog pou dir ou. Ena tou enn lalis bann rezon ki amenn ki enn zanfan. Ena osi bann late developers. Exactement. Ena boukou late developers. E sa, success stories, late developers, ou kapav pa kapav imazine konbien personn ena li. Wi, me rezon pe avanse, se sirtou gard le nivo de ledikasion. Ki assessment ou fer lor atribision pwin pou le pass rate, kot zot finn bes set fwa si le nonb, setadir pou amenn le aggregate, nou gagn 86% to de reisit OSC a Moris. E li paret distinksion, li finn vinn a 60 pwin. Exactement. Mwa, mo telman respektie de zinstitision, sirtou MES e Cambridge, telman mo respektie de bann institision, mo pa ti anvi tro avantire ladsi. Ok, fair enough. Poursantaz la, li kouma li ete, dan bann kondision spesial. Me nou bizin get enn kou, 2 an apre, kan bann zanfan la pou konpoz la HSC, ki rezilta nou pou gagne? Eski li one time off? Parski vreman, rezilta SC, li swiv enn sertenn pattern ki plizoumwin rezonab. Set ane si, tan mie, li finn vinn 85, 86%, kouma ou pe dir. Me ankor enn fwa, mwa, mo pa le judgmental anver Cambridge, mo respekte, e MES, me li paret pass mark, li nepli, li pa seki li ti bizin ete. Alor, mo aret lor la. Alor, laminis pe dir nou ki ena alternativ pou sa bann zanfan ki pa pe kapav rant dan Lower Six, dan grad 12, ena lafilier politeknik. Donk, aktielman, nou ena trwa sant politeknik ki pe opere. Ki ou panse, lor nou bann institision politeknik? Parski nou kone aletranze, par exanp, an Almagn, se bann kiksoz ki ena boukou de valer. Ou kapav fer enn diplom dan enn metie, ou al aprann enn metie, ou fer enn diplom, e ou kapav fer boukou larzan, hein, avek sa tip de metie la. Me a Moris, kouma ou trouv lasitiasion ete? Mo ena de, trwa analiz lor la. Wi. Premierman, dan Moris, telman nou finn stigmatiz sa sekter la, ki bann zanfan ki al dan sa direksion la? Souvan defwa, se bann zanfan dan sitiasion esek skoler. Kontrerman a seki ou pe dir dan lot bann pei, kot inn bien valoriz zot. Wi, Singapour, Hong Kong, se bann pei kot Mem an Almagn, Lalmagn se enn lexanp. Mo pran lexanp Lalmagn. Lalmagn, sirtou Lalmagn, Singapour, et cetera. Li pa fasil ou gagn plas laba. Premie, sa stigma la, gradielman, nou bizin sey ekart li. Dezieman, enn minis vini deside ki mo zanfan pou fer. Li problematik kelkepar. E sa bann zanfan la, ou pe les zot koumsi with no alternative. Si zanfan la anvi kontigne dan le sistem lekol, et cetera, li pa pe vinn demann ou enn travay at the end of the day. Malerezman, nou pe ramenn 5 kredit ar PSC, 5 kredit koumsi li pou rant enn travay dan gouvernman, et cetera. Ena boukou paran finn koz ar mwa. Inn dir mwa, al dir minis la, mwa, mo pa ale mo zanfan al travay pou gouvernman, parski mo ena mo prop biznes. Me pou zanfan la, so self-esteem. Li bizin sa HSC la. Li bizin ena li, li feel good, li finn ena li. Wi. E li al fer so HSC. E pou evantielman, li gagn plas dan liniversite, mem aletranze. Exactement. Ou dir li, les developers, et cetera. Zame nou pa kapav blok. Mwa, mo pa kone ki fer. E ou pe dir mwa, mo finn soke, sa mank danpati, lafason dir li, hein, finn ena enn emision diran lasemenn. Ti inportan, minis ledikasion, nou, dan curriculum, nou pe koz amenn emotional intelligence. Enn parmi bann karakteristik de emotional intelligence, se kwa? Anpati. E sa mank danpati, sa zenn Morisien, 14, 15, 16 an, pe ekout so minis de ledikasion, pe ekout so premie minis, pe koz enn langaz parey, li blese. Ou panse ena boukou drop out, boukou zanfan abandone? Ena zanfan pou dir ou, mwa, mo pa anvi al politeknik. Ena zanfan pa interese fer sa bann kour la. Sertin pou ale, definitivman. Me kan zot pou ale san lintere, san enn motivasion, zot pe ale parski zot forse. Li forse. Le sistem pe fors zot pou al fer li, la li problematik. E bann zanfan ki zot paran ena mwayin, zot kapav touzour pran bann leson prive e al konpoz DC. E zot pe fer li. Zot pe fer li. Ena bann institision, ou'nn servi enn expresion bien mezire toutaler, ou'nn dir bann private non-fee paying school. Wi. Non payan. Ou'nn servi sa. Wi. Me an mem tan, nou ena private fee paying schools. Ki aksepte sa bann, E ena li, bann zanfan la pou al laba. Me ankor enn fwa, enn paran pou fer gran sakrifis pou bizin peye. Kan nou pe dir ou, li ti kapav fer lamem soz dan sertin bann lekol prive. Me bann paran ki pov, pena lemwayin, zot pa pou kapav. Exactement. Ankor enn fwa, zot pou penalize. Wi. Nou pa res boukou letan, malerezman, nou pe bizin akselere parski mo anvi kanmem interoz ou a lafin de set antretien lor nou sistem de ledikasion limem, ki bann sanzman, ki bann reform ki bizin aporte. Alor, ou pa san savoir, parski ou enn ansien rekter, enn pedagog, ou enn stakeholder inportan dan ledikasion, nou sistem ledikasion finn konn plizier reform. E sak gouvernman vini, sak minis de ledikasion ki vini, li rod les so lanprint. Nou rapel, avan ti ena le sistem ranking, Steven Obeegadoo vini an 2000, li met le sistem de grading, epi le Parti Travayis vini avek Dharam Gokhool, le sistem de A+, epi Madam Dookhan, li, li pe vinn avek le nine-year schooling. Parski li dir ou ki tro boukou konpetision o nivo de grad 6, mintnan konpetision la vinn o nivo de grad 9. Ki ou analiz lor sa sistem ledikasion, me sirtou o nivo primer, sa tranzision primer, segonder la? Eski sa sistem de nine-year schooling la, eski li enn bon sistem? E si li pa enn bon sistem, pou ou, kel sere le sistem ideal pou abord sa tranzision di primer o segonder? Definitivman, mo panse bann personn ki finn asize, finn reflesi, ki bizin amenn enn reform, zot inn amenn li avek bonn intansion. Me kan finn inplimant li, nou finn trouv boukou bann lakinn. Parmi bann lakinn, mo trouve, sa zanfan ki pran par dan lexamen PSAC, li pa finn reusi, li rant seki nou apel le sistem extended stream. Olie 3 an, dan 4 an, nou pou fer sa zanfan la pran lexamen NCE lane prosenn. Sa, mo trouv sa enn aberasion pedagozik. Wi. Sa, se enn aberasion. Enn zanfan ki pa finn metriz numeracy, literacy de baz, mo fer li pran mem lexame avek bann zanfan ki finn flyers, zot finn fer tre, tre bien. Ki ena enn nivo. Alor, mwa, mo panse pou sa bann zanfan la, de le depar, zot dezavantaze. Ki manier nou pe permet sa dan sa pei la? Ki manier, e boukou pedagog pa dakor avek sa. World Bank, dan so rapor ki finn pibliye 2 an de sela, inn fini dir nou ki sa sistem extended stream la, li pa up to the needs of extended program. Wi, me ki bizin fer dapre ou? Be, mo panse, bann dimoun ki pe asiz dan minister bizin fer le neseser. Mo finn osi aprann ke lapersonn ki ti pe pilot sa proze la, mo pa pou nom li, lapersonn ki finn pilot sa proze la, ki finn conduct enn kinzenn workshop, sa personn la finn demisione. Li nepli la. Parski lane prosenn, li ti bizin la, se so bebe, kelkepar. Li ti bizin gete, li ti bizin evalie li, ki finn arive ou non. Ou pe koz lexame Form 3 la. Mo pe koz lexame NCE, ki bann extended stream pou al pran. Pou bizin pran avek lezot. E mo trouv sa, kouma nou pe kapav aksepte li? Nou pe fer ditor sa zanfan la. Sa sistem la, li enn sistem ki, dan lepase, nou ti ena pre-vocational stream, kan bann zanfan pa ti pe reisi. Sa bann zanfan pre-vocational la, zot ti ena lot tip de assessment, de lexame ki ti pe fer. Mintnan, sa extended stream la pe fer mem lexame, pran mem lexame. Me zot tou dan mem panie. Me la, se pa korek. Wi. Me, ok, non, li interesan seki ou pe dir, donk ou kalifie sa daberasion pedagozik. Wi. Me lansien sistem, Mahend Gungapersad, ti ena le ranking, epi, le CPE. Epi A plus. A plus, ena dimoun dir ou ki se enn form de ranking degize. Madam Dookhan, li, li dir ou, li pe aboli tou sa, e tou zanfan pou gagn enn plas dan enn kolez, li vinn avek sistem rezionalizasion. Ki ou panse lor la? Eski li pa pe fonksione, li pa pe marse? Non, nou pou bizin naiv, vreman naiv pou krwar ki sa sistem la pa existe. Ki manier enn zanfan ki abit a Goodlands, li gagn Jagdambi SSS, olie gagn enn lot lekol? Ki manier enn zanfan gagn Friendship Girl e li pa gagn Jagdambi? A Goodlands mem. A Goodlands mem. Wi. Ki manier? Lor ki kriter? Wi. Ou pou trouve ena boukou zanfan ki finn gagn mem rezilta, me zot pa gagn sa lekol ki trouv dan zot rezion, ou pe koz rezionalizasion, wi, ki trouv dan zot landrwa. E ena pe bizin sanz de bis pou al enn lot lekol. Wi. Alor, kelkepar, d'une façon voilée, Sistem la pa transparan, ou le dir? Mo pa pe dir transparan, mo pe dir ou, ena kelkepar, ena enn ranking degize. Kelkepar, ena li. Wi. Vwala ki fer sertin zelev gagn sa lekol rezional, which is the most prized school. Dan Zone 1, par exanp, li kapav RTSS, Jagdambi SSS, li kapav Prayag SSS. Se bann, entre guillemets, star schools de sa zone la. Petet pena plas pou tou zanfan dan enn sel lekol. Wi, wi, non. Enn sel kolez. Me lerla, zisteman, nou pa kone lor ki kriter ki departaz bann zanfan la. Exactement. Be zanfan, exactement, pe dir, nou pena ranking, be kouma, lor ki metod? Kelkepar, ena li. E vwala ki fer konpetision la ankor la. Nou ti amenn reform pou konbat rat race. Wi. Me zordi ki nou finn fer avek lakonpetision? Konpetision la o nivo PSAC, konpetision la o nivo NCE, konpetision la o nivo SC, la osi, bizin ena sink. Zanfan la kouma rant dan Form 1, bizin koumans pran leson, prepar li pou NCE. Wi, me la pou PSAC mem, ena bann modular assessment dan grade 5, kot li pe bizin pran bann sertin bann assessment, lexame, kot bizin prepar li. Alor, mintnan, tou lelon de so karyer estidiantin, li pe pran bann lexame regilierman. Ena enn lekours. Nou pa finn atenie li. Me sistem idealis, mo pa krwar nou ena enn sistem, zame mo kone le sistem ledikasion inn ena enn konsensis. Parfe. Parfe, enn konsensis parmi le stakeholders. Eski ou ena sa solision mazik la, ou? Non, mo pa pou pretann mo ena li. Me nou pretann et alekout bann dimoun ki ena bann mezir, petet pa ideal, pa mazik, me bann kiksoz ki kapav marse dan nou kontex. Wi. Ena boukou dimoun ki pe emet bann lopinion. Malerezman, souvan defwa, bann dimoun ki dan zot tour divwar, zot pa pe ekout sa bann personn la. Wi. Parski resaman la, mo finn ekout boukou bann pedagog, bann iniversiter, mo finn ekout bann ansien minis, mo finn ekout bann paran, e mem bann zelev, mo finn ekout zot. Me pa mwa ki bizin ekout zot la, Valeurs du Jour. Lapersonn ki pe monitor sa minister la, li, li bizin kone Ki zafer mo bizin pran? Me ou, Mahend Gungapersad, ou ena enn long karyer dan ledikasion, ou responsab dosie ledikasion Parti Travayis, ki prinsipal challenger di parti ki o pouvwar. Mo panse bann oditer anvi kone ou ki sistem ou pe prekonize. Mo pou servi expresion "No child left behind", me pa lip service to it. Wi. No child left behind, pa ti bizin, zordi nou pa ti bizin ena bann zanfan ki pe fer lireparab. Zordi nou pa ti bizin bann zanfan ki pe sibir enn sistem kot zot pa pe kapav, zot pe avoy bann sign de detres. E le sistem pa pe ekout zot. Les préposés du ministère de l'Éducation pa pe ekout zot. Alor mwa, mo panse ledikasion, dan so lideal, parski nou pe koz li, hein, UNESCO, nou pe koz Sustainable Development Goal, ledikasion, ekite, et cetera. Tou zanfan napa pran le depar depi mem pwin de depar. Pa tou zanfan. Ena bann inegalite. Alor, kelkepar, ti bizin sey trouve, petet pou reponn ou kestion, konkretman, preprimer. Wi. Nou koumans par preprimer. Parski apartir la mem, nou trouve ena diferans. Pa tou zanfan ki sort mem milie, pa tou zanfan pe gagn mem ledikasion, pa tou zanfan pe al mem tip lekol, ok? E la ki nou ti kapav koumans. Nou bizin investir masivman dan preprimer. E ankor, mwa, mo panse, lateknolozi pe vinn indispansab. De le depar, nou bizin get enn kou ki manier nou kapav servi lateknolozi dan lansegnman, dan teaching and learning. Answit, training of teachers, davantaz, non-stop, aprann from good practices depi lot bann pei. Wi. Ki zafer ki pe mars. Me tou sa bien bon, bien interesan, me kan pou ariv sa tranzision primer, segonder la, ki ou kriter de seleksion? Kouma ou departaz sa bann zanfan la? Dan lot pei, pena sa problem la, non. Dan lot bann pei, zanfan la res dan so lekol mem. Kan nou pe koz 9 year schooling, li koumanse grade 1, li al ziska petet so grade 9, lamem. Mem lekol. Mem lekol. Epi? Moris, malerezman. Wi. Malerezman, pou bizin ena seleksion. Malerezman. Enn sistem kapav aplike a Moris, zanfan res dan mem lekol ziska Form 5. Infrastriktir pa permet li. Pa permet. Pou et onet. Boukou lekol primer pa ekipe demin pou nou transform li dan seki nou apel enn kolez, kot kapav ena bann laboratwar, kot ena bann fasilite. Donk, ou konsede ki bizin fer enn exersis de seleksion. Be nou retourn, nou back to square one. Ki sistem nou met an plas? Li bizin transparan. Setadir? Setadir, nou bizin kone ki manier zanfan X inn gagn tel lekol, zanfan Y pa finn gagn sa lekol la. Dimoun finn dekriye, pa finn dakor avek ranking system. Mwa, mo ti enn elev ki finn ena enn ranking. Wi. Mo konn mo ranking. Par rapor a mo ranking, mo kone ki lekol mo finn gagne. Nou finn diaboliz ranking a tel pwin zordi, ki zordi boukou kiksoz pas dan lopasite. Donk, ou panse ki plito ranking ki sa sistem ki nou ena aktielman la? Ranking pou pli transparan. Mwa, mo pa kone si nou pou apel li ranking mem. Bizin, larefleksion bizin kontigne. Wi. Me bizin kone kifer zanfan X inn gagn tel lekol, li osi inn gagn mem numerical grade, kan nou kalkile, li finn gagn otan, lot zanfan la finn gagn parey, lamem ki ena bann dout dan lespri bann paran. Me si ou pou retourn a ranking, mo sir, ou pou atir le foudre de bann stakeholders, de bann pedagog. Ranking, mo pa pe dir nou pe al ver sa. Mo pe dir enn deba bizin lanse. Mwa, mo pe koz lor transparans. Wi. Lor transparans, donk, pou laktiel sistem n'est pas transparent. Kouma, me nou pe poz lakestion. Amwin ki minis la vinn dir nou ki ena enn sistem ranking degize. Wi. Ena enn sistem ranking degize. Sa zanfan la inn gagn otan pwin akoz sa, li finn al laba. Lot zanfan la, li mank enn ou de pwin akoz sa, mo'nn avoy li tel lekol. Setadir par rapor avek repartision lekol, admision ki At the end of the day, c'est un grand problème, c'est un casse-tête réel. Nou pa bizin kasiet lafas. Parski li vreman, bann paran dan zot latet ena tel lekol, li meyer ki lot lekol. Ena, dan nou lespri, ena nou finn fini fer enn tel lekol, tel grad, tel lekol, tel grad. Li koumsa, malerezman. Seki ti bizin ki tou bann lekol, at one point in time, zot vinn egal. Me letan ou amenn sistem akademik, ki ou pe fer finalman? Ou pe tir lakrem dan bann lekol rezional, ou pe avoy zot dan 12 akademi. Dan ki fason sa 12 akademi la, so lansegnman de grad 10 a grad 13 pou diferan? Dan ki fason? Ki manier ou pou fer staffing dan sa bann lekol la? Eski sa staff ki pe travay dan sa lekol la, li mie ki sa ansegnan ki pe travay dan kolez rezional la? E deza, ou finn fini ankor enn fwa de kategori zanfan. Enn zanfan ki high flyers konpletman, e lor la osi ou pou trouve 200 ou 300 zanfan finn ena seats, me finn refiz al dan bann akademi. Alor, Mo panse, kouma mo pe dir ou, mo pena monopol de la konesans. Mo, kontrerman a minis de ledikasion, li vini, li inpoz sa. Mo pa krwar dan sa filozofi la. Mwa, mo krwar dan enn filozofi et a lekout, pran bann mezir ki bann pedagog pe propoze, e nou met latet ansam, e mo dir ou leker osi ansam. Me kan ou dan lopozision, li fasil tenir sa langaz la. Demin, si ou minis de ledikasion, ou pa pou kapav eternelman res ekoute, ariv enn moman, ou bizin transe, ou bizin pran desizion. Kan pou pran desizion pou transe, se zame dan lintere, kont lintere de lanfan. Se zame pou pous bann zanfan a la deprim. Definitivman, mwa osi mo pou lakiltir de lefor, hein, de sakrifis. Atansion, bann demagog vini dir, be li, li anvi nivelman par le ba, zame. Mwa, mo ti pou kontan enn zanfan gagn kredi dan tou so matier. Me anmemtan, ou pe dir nou enn pedagog, nou konpran, pa tou zanfan pou gagn li. Wi. E avek lekol 3 zour ou 2 zour, promosion otomatik pe aplike, se kriz saniter obliz, eski ou panse ki sa nivo la ki nou pe koz, nesesite gard enn o nivo, nivo la bes davantaz, setadir dan lane skoler ki pe vini? Ena zanfan kapav zame pa pou pran lexamen, me so nivo pa bese. Si li enn bon aprenan, si li konn fer so swivi pedagozik. Mem sa 2 zour lekol li pa ale la, li bizin aplike. Sertin bann aprenan, mo panse nou elit ki nou ena dan Moris, sak kohort kan nou koze, nou ena 2000, 3000 apepre. Sa bann zanfan la, pe inport ki sistem ou mete, ranking pa ranking, akademi pa akademi, et cetera, zot bon mem, kouma nou dir. Zot briye. Zot briye. Me lot bann zanfan ki gagn difikilte la, sa bann zanfan la nou bizin zot lekout. Sa bann zanfan la ki bizin lakonpagnman. Vwala ki fer, mwa, mo enn proponent de enn sistem ki apel differentiated teaching. Wi. Kan nou fer mem tip de teaching pou tou zanfan, enn group zanfan benefisie, enn lot group zanfan defavorize. Sa, kouma pou okip sa bann zanfan an difikilte skoler la, pedagozik la, sa nou ena enn tandans ignor zot. Me eski nou bann ansegnan ena enn formasion pou fer sa? Zot ena li, me kouma ou pe dir, parfwa klas la telman gran, wi, ena telman nonbre, kouma nou dir, li pa gagn letan fer sa swivi la. Me mintnan, mo panse dan primer. Lakoz samem ena la, ou pe tann mwa lapers, adisionel. Lakoz samem ki ena leson partikilier. Sa, se enn lot fenomenn. Mo anvi gagn ou lopinion lor la avan de termine, parski ou kanmem responsab di dosie edikasion Parti Travayis. Ki ou pozision, ou lopinion lor lanpler ki leson peyan, leson prive inn pran dan nou pei? Eski demin le Parti Travayis o pouvwar, eski zot pou reglemant sa? Mo deklar mo lintere. Lezot pa pou fer li, me mwa, mo krwar dan latransparans. Mo enn profeser ki donn leson. Wi. De le depar, mo dir ou sa. Wi. Ok? Me ziska ler? Wi. Ok. Wi. Wi. Ok? Nou kapav kone ki matier ou ansegne? GP e angle. Dakor. Ok? General paper. General paper. Wi. Alor, li bon mo dir li, parski mo pa le ki dimoun dir, be, li pa'nn koz laverite. Mo pou latransparans. Wi. Me kifer enn zanfan al pran leson? Parski li anvi enn additional support. Soutien adisionel. E li dan nou mœurs. Li dan le mœurs morisien, sa. Lafason leson ete, li dan nou mœurs. Se pa mwa ki'nn amenn li, se pa le parti, et cetera. Li existe, sa sistem la. Definitivman, ena bann abi. Definitivman, ena bann dimoun al dan bann extrem, ena bann zanfan pran de, trwa leson, overcramming, et cetera. Me nou finn, ankor enn fwa, mo pou servi lemo, nou diaboliz leson tro boukou osi. Mo pa pou fer lapolozi de leson, me nou bizin balans li. E dan boukou de domenn, nou ena leson. Driving, et cetera. Eski kanmem ou an faver enn reglemantasion de leson, ki Leta intervenir, li met bann reg, e reouvertir. Eski dabor kapav fer li? Mwa, mo panse, ankor enn fwa, mo pa pou pran enn pozision a mo nivo, parski mo bizin get enn kou ki so bann inplikasion. Reglemante, petet, kot donn leson, deza finn esey fer li, so kad bizin korek. Pa tou dimoun ki elizib pou donn leson, parski souvan defwa, ou tann dir dimoun la, akoz tel ou tel rezon, li pe donn leson. Eski li enn ansegnan ki ena lexperyans, ki kapav donn sa servis ki bizin la? E mo panse dan enn pei demokratik, se le libre choix osi. Le libre choix de l'enfant, de paran, li ti anvi so zanfan gagn sa, ou pa kapav anpes li. Me la, deba ki vini, touzour bann zanfan defavorize. Wi. Problem la, basically. Ki pena le mwayin. E la, mo salie tou sa bann profeser ki, bongre malgre, toultan dan zot klas, zot ena enn group zanfan ki zot donn leson gratwitman. Wi. Ok? Zot done sa. Ou fer li ou? Mo pa anvi reponn sa kestion la, me pou seki ou'nn poz kestion, biensir. Wi. Biensir, de tou tan, mo finn fer li. Avan ki ou fer politik? De tou tan. De tou tan, e mo pou kontigne fer li. Mo pou kontigne fer li. Ok? Parski nou bizin give back to society. E mo kapav dir li, zordi, mo sikse politik, li depann inpe lor sa bann zanfan ki nou finn ede o fil dezane. Bann paran rekonesan. Definitivman, zot rekonesan. E nou bizin, lot profesion pena li otan. Al dan kinkayri, aste enn kiksoz, ou pa pou gagn. Ou'nn fer sa avek ou leker, ouswa ou ti ena enn vize politik? Zame mo ti panse mo pou rant dan politik, enn serten, zame mo ti panse. Ou kone, kan enn zafer spontane vini, ou pa pou kapav enn zanfan vinn kot ou akoz li pena lemwayin ou retourn li, non. De tou tan finn ena bann zanfan. Me anmemtan, ena inpe bann dimoun, zot ingra osi, ok? Ou kapav ed zot, ou kapav tir ou leker, ou donn zot osi, zot pa satisfe. Ou pe konpran? Sa osi existe. Mahend Gungapersad, eski ou le shadow Minister of Education au sein du Parti Travailliste? Mo pa pou kapav reponn ou sa kestion la, Navin Ramgoolam tousel ki kapav reponn sa kestion la. Wi, me ou pa ti pou kontan demin okip le portefeuille de l'éducation. Ou pa pou kasiet ou enn anbision kanmem. Non, si le destin oule, si sitiasion permet, e normal, se le leader du parti ki pou pran sa desizion la. Mwa, mo pre a relev sa defi la. Mo pena de dout ladsi. Mwa, mo pre pou relev sa defi la. Me tou depann de, hein, sa personn ki atribie bann minister. E kan ou vinn minis, ou pa pou kapav donn leson, ou pa pou gagn letan. Nou kapav donn leson dan parlman. E pou ou, ou ena sa kapasite zer ledikasion, donk amenn, setadir enn renouvo dan le sistem? Mo panse labonnfwa la, me touzour et antoure avek bann dimoun ki pans parey, ki kapav ena a ker ledikasion de nou bann zanfan, wi, nou kapav fer li. Dakor. Mahend Gungapersad, mersi e bon van. Mersi bien. Voilà. Mersi. Mersi, Jagdish. Mersi. Mersi a bann oditer e bann internot ki finn swiv lemision. Randevou demin pou Lavwa Moris. Mersi, bonswar. Au cœur de l'info. Eagle Brand Spices, prezan plis ki 100 an dan ou lakwizinn. Boukou Morisien inn grandi ar sa bann saver la. Nou ena 200 variete zepis pou tou tip lakwizinn, pou tou bann Morisien. Ou pou retrouv nou bann prodwi a bann tipti pri e dan tou bann sipermarse ek laboutik pre kot ou. Eagle Brand, the Spice Master. Alo, Kevin, ki pozision? Ki rol wikenn? Ay la, pena rol, pe fer tro fre pou sorti. Eh, be konekte twa pou IDP so Virtual Fair. IDP pe organiz so gran Virtual Fair le 4 e le 5 septam, depi 9er gramatin ziska 8er aswar. Nou pou gagn lokazion koz ek bann reprezantan depi Langleter, Lostrali ek Kanada. Le 4 ek le 5 septam? Wi, pa bliye konekte twa. To kapav telefonn IDP lor 210 19 71 ou vizit so paz Facebook IDP Education Mauritius pou plis detay.